Untuk keselamatan, sila simpan barangan anda di ruang penyimpanan di atas ataupun di bawah tempat duduk di hadapan anda. Sila tegakkan tempat Hai semua, ditu kita berbulai dengan aku Numi. And aku Shelly. Okay guys, kali tu kami dua dekat ke Sabah. Okay, pertama vlog kami dua ari Kuching ke Sabah. So, nanti kita akan muat bekeni perjalanan ku ngau Numi ke Sabah. So stay tune guys. Wait, enti bedau subscribe, nampak tekan subscribe dia tu. Okay. See you later guys. Bye. So dia tahu, we need a ride. So kita pengau ke Grab car. So where we going? Kuching Airport. Later. Okay, kami dapat situ muka beza. Kami tu kebaik kebaik. Sigi-sigi kau ada di belakang. Aku pun bisa main di belakang juga. Pergi enjoy dulu. So, dia tahu kami dah sampai ba airport Kuching. Kami dua dah ngiga terdampak. Kami dua dah check in awal lah, laban ngai beratur deh. Ngeprintnya, and then malas gak ngeprint ba rumah. So, dia tu nganjung tiga kakak ku lo. And then bau ngisi perut Shelly Shelina nak. Nah, Gila timbang. Nah, look, wow, beautiful. Butterfly. Butterfly. Ini namanya. Aku ke ngiga laki ba menua Ripai. Kita Numi dah ke belakang. Dah nemu. Udah cun ni, dah nemu nyumai. Apa lagi? Nemu nginti. Okay. Menua Ripai tu kena. Switzerland, Switzerland. Switzerland. Tinggi panda ulai. So, bakas tahun nak pulai. Selamat sampai ke Sabah. Are you excited? Not really. Okay, meh. Ditu kami dah limpas immigration. Yes. Tu kami dekat ngiga food court, ngisi perut dia. Perut gajah. Tapi kak mengisi perut. Ngisi perut bala gajah tu. Bala gajah. Okay, kami ngagai pintu 2. Pintu 2? Ya. Pandai. Pintu 2. So guys, sapa kala ke Sabah? Padah kada ni muka nombor sesat. Oh, kita meri map ni kami dua. Ya. Kita boleh. Lama. Apa udah sih? Oh, beli baju, ai. Mantang. Mantang. Sama lah sebenarnya dia kentang. What is this? Kentang. Ayam, guys, ayam. Lagi. Counter tadi, ya. Ambil terus lari. Berbaris. Ni seat kita ini. Kami dia tu beratur. Tapi bila dah datai. Dah datai. Nah. Sudah sampai. Iya. Oh, belum dibayar. Guys, kami dah dalam bilun mai tu. Actually, kan aku tadi kan ngiga, apa namanya, ngiga sulu orang Libai. Alu boleh apa ada bilun tu nya sebelahnya. Malu sini. Okey, dia tu kami dekat ke Sabah. See you in a few minutes, guys. Untuk keselamatan, sila simpan barangan anda di ruang penyimpanan di atas ataupun di bawah tempat duduk di hadapan anda. Sila tegakkan tempat duduk. Aku banyak cakap ni. Lucu. Love story ku berakhir begitu saja. Kayak love story nu lakau. Love story Numi. Laban belah dia ambil bini yang kedua laki orang yang tadi. Baru kamu. Nda datang 5 minit untuk berumah deh. Udah ke depan dia ni. Tadi bini datang situ ngambil ya. Kamu gari, can I bring my husband sit together? Which one is your husband? Sama tu. Sama ikut Iki berdiri tadi ni. Harusnya mau gari. Laporan daripada, pelapor daripada Nomiansa. Terima kasih, Sherry Michelina. Dari pentas ATM. Okey guys, aku ka jawab pasal cerita ke orang tuai putih tadi, inai nya bergambar tadi tebing bilun. Tebing bilun. Shirley tadi nya meda seduai ya duduk sigi mija. Ba sigi buku nya, ya bisi mai sigi tumbuhan. Nda nemu apa tumbuhan nya. Sayur paku. Sayur paku. Cute bah sayur paku. Kan sayur paku nya begulung-gulung nya, mungkin menarik perhatian ya deh. Gulung-gulung-gulung atas ya deh. Itulah cerita ya. Oh, beli baju ai. Sayuran kita dihargai oleh orang luar, tapi kita itu nda dihargai. Diempa. Welcome to Sabah. Itu kami dah datai ba Sabah. Dan ba airport KK. Datai ba airport KK pukul 11.10 minit. Tapi dalam kertas madah pukul 11.15. So, awal 5 minit lah. Nak nakal. Ngena bilun. Kamu tak. Pinin pula, pinin. Sudah tua ya. Sudah tua dah. Welcome to Sabah. So tired. So, diatu kami nganti Grab. Semua pakai Grab. Anang ngarap orang laban dah pukul 12, tau, orang kerja pagi lah. Yes. So, diatu terpaksa nganti Grab, guys. Okay, guys. Yang besar. Yang besar dulu. Oh, yang itu ni boleh kasi dia bintang lah, bintang lah. Jadi, enggak. Ya. Buka lah terus. Okay guys, dah datai kami. Hey guys, diatu kami dah datai ba rumah. Go up.